Karangai rā koutou, ko piriwi tēnei mihi atu. Ana ko tāku i tēnei wā kei te kōrero e heu. Mo te ao paho, atu i te kaukaraka ki te paupatano o te rā i tēnei rā. Nā reira koutou mākanuia ko te nākau māku e mihi atu ki a koutou. Mō nā kaupapa e whaia ai e au i tēnei wā, ana ko te mea tuatahi i whainga nei nā e au ko te pai rānei o te mahi i taia ai e te ao paho mō nā mea whenā rā i te timata rana o te mahi huke ki te papamoana kei whaina roa. Ana kei te kōrero e heu mo te mahi nā Anandākau, he pai tēnā karikau rānei, he aha te whakaaro o nā iwi o reira, nā hapu o reira, he aha nā whakaaro e poia ake mai i nā iwi katoa, e tata ana ki te rohe moana, te ipu moana i kia nei ko te Taranaki Basin nā. Wena momo mea. Kia hono iho nei nā koritake rawa atu te mahi i taia ai e te hapaho. Nā reira, e tika ana ma tētahi tānata pēnā i a honei e whakatakoto i wetahi pātai o mama. Hai te kaukaraka i timata tēnei, ana ko te wawata kia whakarono mai nā koutou katoa. Tēnā koutou.